Yar baade mui de asé 18 tarík 5 mac 2025-or mazé kissú añárar Rohingya koumor bazaror mazé pablik hísabe kissú mocuwara dilum. Toi mor mocuwara de asé, mui kiliyar gorí buzái no farim, malla mottú endilla hoibolla mone hoór. Rohingya báiyain ókkol, maa boinain ókkolore, murubbi ókkolore saf sutura gorí buzái no zanom falla. En hoi báfi sindiyore. Ar bad de asé mui 19 tarík e 5 macor mazé arekkán mocuwara loi onorár miyontú házir óiyom. Onorá báiyain ókkol fúnibo buli acá gorír. Ó Rohingya báiyain ókkol, na aiththa faki báiyain ókkol, onorá añáráttu aijjó thaim asé, 90% mouka fúrai zaileyó aró 10% asé. 10% ibár uore thíyaiyóre Rohingyar hókkan Arkanor uore zedún de asé practically ham gorór, baáre bútore muhájer kemot beggúnottú ek duar bac boniyóre, ekta fákat de ekta hát óiyore ham gorí za foribó mor báiyain ókkol. 90% fúrai giyé goi ehón. Ek talaf or mazé. Toi ek talaf keéngorí goijjó, yián dahá diya foribó hámaha koumore, dilor bútore keñsé keñsé góle fán, demake loi fare fán, éngorí buzái dibolla buli onorár miyontú aiccí de báiyain. Aziya 2016 lóti na ettefakir zoriya Rohingya koumor hók no fai de báiyain. Zodi aziya ettefakor sáte ham goittó buli Rohingya koumor hók etodin no laito, kiyólla duniyar tók emu accíl. Duniyaiye beca beci Bormare sairó daotti Rohingyar mamalar uore pecar diye. Hámaha Rohingya koumottú hók faa foittó. Hók iín kiyólla no fade, hár zoriya no fade, yíanor uore hotá hoidde báiyain, yíanor uore mocuwara didde. Zodi añár hotá mocuwara zodi golot óile onorá Allar waste añáre buzái di aái faribá, añí honikiyóre attack gorí hoóidde noó, hókkan dahái didde. Pablik anni loiyóre, añára ódo pablik manúic. Onorá hondilla gorí ektelaf goijjó soó. Ze tarikor mazé 2016 mazé ARSA ye Arkanor mazé attack goijjé, híyar age 94 or mazé goijjé, hondilla óiye onorá hoói faro. Yar age 77 or mazé refuji óiye, kiyólla óiye yíano hoói faro. Yar age tin hóikka futhú accíl, futhú iín beggún tani loi féille. White Card or mazé niyainné, White Card ottú NVC r mazé niyainné. 2012 or mazé keén goijjé, onorá beggún zano. Arkanor zulumor hotá. Mosjidor hálot ki óiye, modrasar hálot ki óiye, farar hálot ki óiye, fonná foredde education fuain ókkolor hálot ki óiye, onorá beggún hoói faro zulum hondilla gorí óiye de. Toi zulum zeto boddacor baár ói giyói, honó uggúa MP yó ki nam bóle hoó, akkonte po gorí óre Rohingya koumolla abas tuli no farer, honó uggúa murubbi yó Rohingya koumolla ham gorí no farer, honó mikkáttu hamoré omrong gorí no farer. Rohingya koume de asé hamoré furon ói baccót, final or mazé ailé motton, añárar Rohingya koum de asé na ettefak ói zagói. Yían añárar uore Allah naraz. Yíanoré demakor mazé gólo. Fitna fosad no goijjó. Onorá hoiyó de ki, Abu Ammar Jununi, Háfez Ataullah sáb, ibá manúic gom no, ibá Bormar dalal. Onorá endilla hoiyóre attack goijjó. Bormar dalal buli hoi attack goijjó onorá. Militaryr agent buli hoi onorá attack goijjó. Náki no? Tóile pablike ibáre bicí usón goijjé, Abu Ammar Jununi sábore, Amit sábore. Bormar dalal honnúa? Bormar dalal honnúa? Zedún baáre activist ókkol asé, iín age Borma loi eggúa accíl. NLA loi yó uggúa, Min Aung Hlaing loi yó uggúa. Ze tarikor mazé asé, ki nam bóli hoó, Arkanor mazé 2016 mazé Rohingya koume self defense gorér, 2018 mazé Moke de asé, ki nam bóli hoó, Busidongottú cúru goijjé. Cúru goríyore Moke de asé aza zili féille, 19cán cóororé kobza gorí féille. Hé thaimor mazé añárar zedún baáre activist goijjé, Min Aung Hlaingor dula ókkol accíl, Aung San Suu Kyi'r dalal ókkol accíl, iín beggún hítararé bad diyore hoçé aigiyé goi, Mokor ikká óigiyé goi. Aijjó foijjonto kuwát accíl de honnán, hoóde Abu Ammar hoóde Bormar agent, militaryr dalal. Toi militaryr dalal honnúa bái? Militaryr dalal dahái diya no foribó né, ya honnúa de yián? Tóile 2024or mazé ki nam bóli hoó, zeto Arkanor mazé 14wán cóor Moke de asé li féille, ar tinnán cóor baki asé. Hé thaimor mazé uggúa Rohingyar murubbi Bormar fúañti táke. Íba yé de asé, ki nam bóli hoó, Min Aung Hlaingor fúañti táke de yíanolla. Min Aung Hlaing ekkán íbare de asé, ki nam bóli hoó, ekkán ofar goijjé Rohingya koumor hók loibólla. Tarár bútottu murubbi íbar nam dóra no zaibó. Aijja 30 bosór óiye murubbi íba de asé, ki nam bóli hoó, military governmentor mazé Min Aung Hlaing tarár fúañti ham gorédde endilla uggúa murubbi. Íba de asé nam no tuar, ham tuar de 30 bosór kurbaniré diyóre, Arkanor mazé keéngorí Rohingya koumor hókoré aníbo, yíanoré sinta báfana goríyoré, íba de asé, ki nam bóli hoó, Min Aung Hlaing loi dol óiyoré, Rohingya koumor hók Rohingya koume loibolla bóli, ki nam bóli hoó, íba de asé, oke li féille, Min Aung Hlaingottú akkuáñre li féille. Akkuáñre loi baade íbar nam dilo de íbaye ki? ANDF, National Defense Army bóli hoó. Toi nam donor baade íbaye óito fare, andase onorá hóbor saiyó, ARSA re dawot diyé. Toi ARSA re zeto dawot diyé, ARSA ye dawot yían kobul no goré. Kiyólla? Bormar militaryr torfóttu aiccé de tolla, ARSA ye Abu Ammar Jununi, Allar oliye yíanoré kobul no goré. Ar noóile onorá lon no faitá mouka yían. Toi zeto kobul no goré, tóile murubbi íbaye baáre asé de activist ókkol loiyóre zugazug goijjé. Kemot asé de Lana Kempu ókkol loiyóre zugazug goijjé. Toi Lana Kempu zin kemot asé, hítara welcome goijjé. Ói, tuáñr fúañti añára tíaiyum. Ítarattú edún manúic asé hoiyé, edún fuain asé hoiyé, boóut dóilla fatir nam ókkol asé, onorá beggún zano. Ín nam zeto diyé, toi murubbi híba de asé, Awami Ligor thaimor mazé hotá ín dhebol hoó foredde buzái dibolla. Tóile murubbi híba de asé, ki nam bóli, Awami Ligor thaimor mazé Min Aung Hlainge de asé, ki nam bóli, ói Cek Hasina loi hotá hoói. Toi murubbi híba de asé Dháha aiccí. Dháha aiyóre de asé, ki nam bóli, Dháha airporttú tará Bangladecór sorkare istekbal gorí, ki hoó íbar nam, DG5 e, ki nam bóli hoó, boro ókkol beggún íbare welcome goríyore, ek kuade lamaiyóre hoçé ainné, kemor mazé ainné, murubbi íbare, Rohingyar murubbi. Mor íba Bormar Min Aung Hlaingor torfóttu aiccé de. Íbaye nam no tuar. Íbaye hoódde Rohingya koumor hók lo. Toi Min Aung Hlaingor ofar óiye de ki, halas Moke li féille tuáñra Rohingya koume mari, Rohingya koumor gún Rohingya koume logói. Zedún lage hédún dibo saman. Uoror modot lagók, dhákor modot lagók, miçir modot lagók, beggún dibo. Eén hoiyóre e murubbi íba de asé kemor mazé aiccé. Kemor mazé aiyóre e añárar Nobisonor góror mazé tará miting goijjé. Miting gorí baade Daktor Yunus óite, Daktor Yunusor zamai óite, añárar Dil Mahámmod óite, añárar Kukulen óite, Mastor Ayub óite, ítara beggún miting íbar mazé zaiyóre manúic dibo buli hoói, Mongdure kobza goríbo buli hoói, endilla de asé eggúa Bangladecór DG5 loi uda, ítara loi uda miliyóre miting íba de asé, tará de asé ki nam buli hoó, hotábattára hoóiye. Toi miting íbar mazé hoddúr lóti óiye fásala en hoilé, ítara DG5 ya, ki nam buli hoó, National Defense Army hoódde ítara aikká mazé bodda ekkán field banaiyé. Onorá cek gorí sai faro. Toi ér mazé fuainoré fonná foraibó. Toi fuain loi za forer, fuain ín dibolla de, foóñsai dibolla zimma loiyé de Daktor Yunus. Añárar furan murubbi zibá Daktor Yunus asé, íba loi íbar zamai loi zimma loiyé. Tóile Bormar fúañti ejen honnúa yían onoráre dahái didde, ki Abu Ammar ejen né, náki itará ejen, yíanoré forók gorí didde. Tóile Kukulen tará, ki nam bore hoó, héndilla Dil Muhammod tará, Ayub tará, tó murubbi íba loiyóre bore boiccé dé no né, tó murubbi íba aiccé hon torfóttu aiccé? Min Aung Hlaingor torfóttu aiccé dé no né? Tó Min Aung Hlaingor torfóttu ailé Bormar ejen ki itará bonodde, náki Abu Ammar bonil dé? Tó onorá ziín hoiyó ín beggún golot noó né? Aijja zodi Abu Ammar, Amir sáb zodi, Jununi sáb zodi, ki nam bore hoó, Bormar ejen óito buri, ki nam bore hoó, héttakkonor mazé ofar ibá kobul goríyoré, hítarar armir, Bormar militerir modot loiyoré, zibá de asé, ki nam bore hoó, National Defense Armyr modot loiyoré, ki nam bore, itará Arkanor mazé ARSA ye ham nogoittó né? Tó ARSA ye de modot íba nolo, Bormare biccác no goré, tó onorá de biccác goijjó, tó ebela dalal honnúa, ejen honnúa, yián fura pablikore buzáito saidde. Ói náki no? Accá, ARSAr mamalaré eddíkka rahó. ARSAr mamalaré eddíkka rahó. Tóile itará boirok boi baade, ki nam bore hoó, Mongdu mazé kobza goríbolla buri, añárar de asé ki nam bore hoó, Dil Muhammod, Satkaniya farar Dil Muhammod, íbaye zimma loiyé. Yíanor uore Kukulen tará, Mastor Ayub tará, zedún asé beggúne de asé razi óiye. Razi ói baade murubbi íba de asé hoçé giyé goi, Rengun giyé goi. Ói náki no? Rengun zai baade itará de asé ki nam bore hoó, Mongdu mazé faraiyé. Tó Nasega Nga ziyán asé, yían de asé ki nam bore hoó, Ruáingaré gosái dibilli. Héçe bútore armi ziín asé, íin óilde Ruáingar armi. Há? Ziín Busidong mazé accíl, ítarar National Defense Armyr manúic ókkol híin ó Nasegar Nga mazé aníyoré gólai diyé. Tó éçe kissú Borma accíl, Bormar boro bou accíl. Tó ki nam bore hoó, zaiyoré de asé, hár Nobi Sonottú óite, Arusuttú óite, Folanattú óite, Dosanattú óite, Dil Muhammote 200-400 fuain loiyoré Mongdu mazé góille goi. Tó Mongdu mazé góille de éçe honó Mog bagi no accíl, gom gorí kéyal goijjó. Tó Mog bagi no ói baade itaráre gosá di, yá, militeri loiyoré Ruáinga iín loi accíl. Itará Dil Muhammod taráre iín loi. Kiyólla miliyóre ham goródde, Mongdure loi fela foredde, kobza gorí fela foredde Mongdure. Bagire lora foredde. Tóile de asé ki nam bore hoó, eddúror mazé ki nam bore hoó, Borma giyé goi. Borma tohón beci no accíl. Itaráre 400 loti lori cúra diyé. Baade Nasega Nga mazé zedún asé híin ó gosái diyé. Boro boro ziníc ókkol. Héndilla bembini ókkol asé, boóut dóilla saman ókkol asé. Íinoré gosái diyé. Gosái di baade itará Mongdu mazé táikke. Mongdu mazé beggún giyé óde óde. Toóntu de daktor Yunus óre manúic di farar, manúic zedún dibo hoiyé edún di no farer, 100 zon dibo hoiyé de ere 10 zon ó di no farer. Héçe uggúa daktor Yunusor hédayotti ki nam bore hoó, hotá hoiyé de héçer bútore misá hotá óiye goi. Hú Rengunor murubbi íba loi. Tóile ki nam bore hoó, itaráre mouka yían diyé, lo, Mongdure lifi lo. Mongdure lifi lo. Eén hoi baade 400 taráre lori cúra di, baade entú fuain ókkol giyé. Tó fuain ókkol zai baade asé ki nam bore hoó, militeri zeto giyé goi, baade itará de asé Ruáingare bela daháti gorá cúru gorí diyé. Ruáingar gór duaror mazé, Ruáingar góror mazé zedukkún cúna asé, zedukkún thiañ asé, zedukkún rufa asé, zedukkún doulot asé, iín beggún hári hári loi féille. Hári hári loi baade Ruáingaye bordac gorí no fari hoçé giyé goi, beggún doriyar hañsar mazé maa boinain ókkol aái giyé goi. Itará zulumoré bordac gorí no fari, Dil Muhammod tará zulum gorédde, íinoré bordac gorí no fari. Zeto aái giyé goi, hédduror mazé asé ki nam bore hoó itará, Ruáingar ducconoré icára gorí diyé, héçe bembini aiyóre mariyóre de asé, Ruáingar maa boinain beggún doriyar hañsar mazé mariyóre ekkuwa de cóhid gorí féille beggún. Onorá iín beggún deikkó. Óine? Tóile ki nam bore hoó, ebela Nasega Nga mazé barbar hotá yían tuliyóre kiyólla hoó forer, kissú doulot accíl, Bormar doulot accíl. Zibá Nasega Nga mazé Bormar zibá boro accíl íbar. Toi íba doulot ín de hámaha, ítarattú bisi kiniyóre zagói forer. Yíanoré biccác gorí de asé, Dil Muhammodoré de asé, 550 cúnar fat diyé. Bisi dibo buli hoi. Toi bisi dibo buli hoi, di baade de asé ki nam bore hoó, edduror mazé, manúic ín de asé ki nam bore hoó, eçe hoggúa militeri accíl, híine de toi giyé goi, Dil Muhammode de asé hodún fuain loi zaiyóre, Nasega Nga mazé arbar gólai diyé. Fuain íne mariyó no zane, goriyó no zane, kúliyó no zane. Endilla hodún fuain loi zaiyóre, ki nam bore hoó, foicá di loi zaiyóre eçe diyé goi. Toi di baade ki goilló? Di baade ki goijjé? Akérir mazé de ducmonoré icára gorí diyé. Ducmone aiyére Nazaga Ngawanoré de ki nam buli hoó, kobza gorí féille, Rohingya nojuwan zedún aiccé, iínoré beggún zogorá di féille, horor loi zogorá di de, gas kare de horor loi zogorá di de. Iín hár zoriya? Beggún Dil Mahamudor zoriya, Kukulenor zoriya, Ayubor zoriya, Dattor Yunusor zoriya. Náki no? Onorá hoói aiccó. Onorá náki no? Onorá to Mondu azad goríbolla diyé de na bái. Arkanoré sádin goríbolla diyé de na bái. Bangla hotár mazé sádin hoó, añárar hotár mazé ki nam buli azazi hoó de eriya, azad goríbolla diyé de eriya. Endilla gorí di baade onorá de ze ki nam buli hoó, uán zete gosái di faijjé, entú dañti gorí, baade beggún súla sálai Rohingyaré loiyóre beggún diyar mazé de aiccó, ítar 400 saman loi hín loi de onorá de aiccó. To onorá Rohingyar ham goijjó na bái. Rohingya hamoré zimmadar goijjó na. Zikká óibo, onoráre modot goijjé to Bormar military agent boinno dóri onorá. Dholaré hala banaiyóre Abu Ammaroré de agent mataiyó, ek lombor agent óiye de onorá. Ek lombor dalal óiye de Bormar onorá. Há? To onorá héndilla ekká muka fai baade ó de ki nam buli hoó, bagiré gosái di féillo. Onorá friendly de ze, ar bad de ze ki nam buli hoó, Rohingya kumoré hók loi diba buli hoiyóre kemor mazé hotábattára hoódde, iín honódin luwa zaibo na báiya. Iín honódin biccác gorá zaibo na. 1980 lóti aziya de asé Bangladecór mazé zaga keriya gorí, RSO ye gáñthi banílo, Nurul Salam báiye gáñthi banílo, añárar Dattor Yunuse hodún manúic maijjé, añárar mastor Nurul Salame hodún manúic maijjé. To ítararé de honódin fañs kélaiyóre nodórillo. Ayufe hotodin óiye tákedde, Ayuforé de honódin fañs kélaiyóre nodórillo. Dil Mahamudoré de fañs kélaiyóre nodórillo. Dil Mahamudottu ki nam buli hoó, refugee kemor kaát uda nái bái, noiya manúic aiccé de íte. Íba uda, íbaré de fañs kélaiyóre nodórer. Abu Ammar ezonoré dóitto hoiyé de né. To accá, Abu Ammaroré dóijje, ki nam buli hoó, duniyar miyónti Rohingya kumor neta de yián sábut óiye deri. Íba Rohingya kumor híra de yián duniyaye deikké deri. Íba eddur eri, mamala eddur gorí faijjó deri. Ar kissú gorí faijjó na. To hí beggún hoónor moksud óiye de ki, onorá na ettefak hoó de yián dahá giyé de yián. To na ettefak, eto boro na ettefak gorí, edún doulot fai, eto boro boro de asé ki nam buli hoó, thana cúkor saman fai, beggún onorá ham nogoríyore, ulla hín dañti goríbolla buli, híntu sompotti loi, híntu, ki nam buli hoó, saman ókkol loiyóre, loçi cúça ókkol loiyóre, beggún ekule de aiccó. Onorá keén ham goróiya óiye de Rohingya kumor? Yián óiye de question Rohingya kumottú, yián báfa foredde. Ar noóile Nobure hoóito aiyó, Kukulinore hoóito hoó, Nobisonore hoóito hoó. Hoóito hoó ar noóile. Ó Dil Muhammod, ekkán hotá, mesal diyóre ekkán hotá hoiyúm Dil Muhammod. Buzí faijjó né? Abu Ammar hoóde íba duniyar mazé ziyólot táileyó íbar hoilla midiya háibo. Fura duniyaye Rohingyar lidar buli hoi, Rohingyar de asé híra buli hoi, duniyaye deikké fura Rohingya kume salillake sukor faní fillí balla. Onoráre kiyólla attack gorér bái, onoráttu nam yián loibolla azzur nolage né ki? Ó Dil Muhammod. Zeéne bok dañti goillé gor, zikká goribi gor, nicá bisíle bes, foicá to torá tor mazé asé. To tui Rohingya kumolla buli Bangladecór mazé ehón ettefak adde ettehad gorór, moloi ókkol dhola gorór, mastor ókkol dhola gorór, mor tui ham goribi de yián de dahá nozar bái, ó Dil Muhammodore hoóidde. Tui ham goribi de yián de lúngo dahá nozar. Kiyólla tuáñra doóñr doóñr kum loi goddari goijjé de yián sábut ói giyói. Mog loiyó tuáñra, ki nam buli hoó, tabbe goró, Borma loiyó tabbe goró. Baza de ARSA re, Abu Ammar Jununire baza, baza, Bormar dalal buli hoiyóre hoó diyó. Yá de Bangladecór sorkare hoótte yá Bormar dalal honnúa de yián. Mogor dalal honnúa de yián. Bangladecór sorkare de hoi faijjé yá, duniyaye hoi faijjé yá. To endilla gorí télateli di Rohingya kumunore doliyore mari félodde, iín Allaré zuwab diya no foribó né báiyain? Ekkená gorí ki nam buli homse hom de asé dini, 100 or mazé 10% óile din dilor bútore ano na. 10% aní óile ham goillé uda aijja añára Rohingya kume dun baáre bútore ba bidecót duk no faitó to. Hás gorí Dil Muhammodore ketab gorí di. Buzí faijjó né? Dil Muhammodore arekkán ketab gorí di, honnán hoibar né, hé? Foicá gorí boro zinis no. Foicá Bormáttu haçí ainnot ocubida nái. Nicá biccót, Bormár nicá biccót, hono ocubida nái. Foicá asé. Foicáre sóiyi zagar uore use gor. Harami foicá iín sóiyi zagar mazé aní faron né sa. Ekkán mesal tu mesal hotá asé de, ekkán boro boro zaáñs. Beci boro zaáñs yián. Házar házar pablik loiyóre ek decóttu ek decót zadde eçé, uggúa musolmanor uggúa murubbi dóro ne yá, íbattu matá mazé tekka accíl. To zaáñsot mazé boiccé, baade boiyar aiyóre, boiyare decé tekka uwá de asé, ki nam buli hoó, uçaiyóre doriyar mazé féli diyé. Zaáñs olaré hoódde, mor tekka ibá lo. Ehón zahás firai ere mor thaikka ibá loi do. Zahás ola hoódde tui fool óiyor niki? Aññí fool noó. Aññí fool noó. Añár thaikka, añár thaikka, thaikka, thaikka ibá añáttu lagedde. Ui to hoódde házar házar kuthi thiyar ekkán eto boro zahás. Tor uggúa thaikka, thaikkalla buli añára ki nam buli hoó, wafes no aníyum, zahás no firaiyum. Ehé, añár hók yián, añár thaikka hók yián. Hámaha zahás fira tui. Hodún lobi de hoó. Tui hédun dibi niki? Ói hédun diyum. Hédun diyum buli hoói zahás firaiyóre thaikka íba loiyé. Fura duniyar peparor mazé uçí giyói, manúic íba ekkúa duniyar mazé dhiklar ói giyói. Nam hoóde yían endilla gorí luwa foré bái Dil Muhammod. Buzí faijjó né? Foicáre foicá no táki, hókkor uore ai. Hókkor uore aiyó, hókkor uore aiyóre aijjó 10% thaim asé, thaim yíanor mazé de asé, homsá hom Rohingya koumor de asé, onorá sés zun loi, R2BDO re, ki nam buli hoó, ziín de asé murubbi ókkole, e kemor bútottu, endilla abas der, R2B lla, sés zunolla abas der. Íin loi do miliyóre cúndor gorí ham goró na bái. Onorá larái goríyore ar bar Arkanore loibo hoódde íin, íin bilkúl no de hotá, yían ebbare no hoiyó koumor minti ar onorá. Hás gorí añár bái Kukulenore hoóidde. Tui añáre bála gorí sinot, nobi zena tui añáre bála gorí sinot. Nobi zena oinno zonolla cáf óibo de, añálla cáf no. Kukulen oinno zonolla cáf óibo de, añálla cáf no. Añálla cáf no, tuáñra duní zon. Tuáñrare hoóidde. Buzí faijjó né? Tuáñrare aññí siní de tolla, aññí tuáñrare ki nam buli hoó, tuáñra eçé accíla, dol óila, beggún hoói faro. Aññí tuáñrare ki nam buli hoó, tuáñrar bor bái hísabe aññí hoóidde hondilla, tuáñra fúñciyar ói zogói. Aijjó niyotoré bodolai felo, foicár fisali no foijjó, koumoré basailo, ho bosór zindigi faiba, boc hoddúr óiye ar hodin faiba. Tiañ foicár laloc foriyóre Rohingya koum dubi zargói de no ni, kemor mazé nicár dabai ainte ainte kemor mazé Rohingya koumoré fana gorí fele de no ni, nicá aiyóre ezzonore ezzon marer de no ni, ezzonore ezzon zulum gorer de no ni, ezzonor biçi ezzon loi zargói de no ni, ezzonor zí ezzon loi zargói de no ni, ar ezzonor zíyore ar ezzonore rep gorer, zena gorer de no ni, iín kiyé gorá bad de, beggún nicáye gorá bad de no ni. Nicá ibá hondilla hóraf zinis tuáñra zano de no ni, ibáre rukí felo na. Ibáre rukí felo na, ezzonore ezzon maitto kella, Dil Muhammod. Ek kilip meherbani gorí Allar waste Dil Muhammodore ekka foóñsai diyo. Ítarar komiti, cuni cuni komitir mazé foóñsai diyo. Ó cuni cuni komiti báiyain ókkol, onorá to Arkanor manúic. MBC logói no logói yían no, añáttu honó dorhar no hoibólla. Aññí pablik hísabe mocara didde. Onorá ki nam buli hoó, Dil Muhammodor fokke 200 zon óiyo de, aró 2 lak zon, 5 lak, 6 lak, 7 lak manúic asé. Dil Muhammode bála no goré ítara. Ítara eto boro muka faiyóre, muka yían eri di félle de no ni, doulot ín loiyóre dácce de no ni, decóre azad no goré de no ni. Bormaiye, Bormar ejen boniyóre tará loiyé deri modot Bormattú. Ki nam buli hoó, National Defense Armyttú loiyé deri murubbi íbattú. Honó ocubida nai. Murubbi íbaye ehón ki hamiri di nai? Hamiri no de. Zedún ham gorér murubbi íbaye gorér de ehón. Arkanor mazé onorá gom gorí hóbor só, onorá to hoi faro ín beggún. Murubbi íba hoddúror murubbi de yían onorá zano. Kiyólla onorár fúañti boirok boicce. Bangladec sorkar loi fúañti miliyóre boirok boicce. To onorá ín kiyólla koumoré no hoór? Há? Añár bái Tonkin, eçé aiccó, umra goríbolla aiccó, one nize baze hoiyó National Defense Armyr babote. Há? Baze de ki nam buli hoó, NDF or babote, añára manúic banair, añára en gorir, añára on gorir, one to hono banaiyé de no, beggún galat de gom maijjó de, koumor miyonti, hín to ubaye goijjé de na beggún. Bormar íbaye goijjé de na, fil to aikká mazé eto boro fil banaiyé, házar házar maincé fonná fori fare de endilla fil banaiyé, Rohingya koumolla. Aññí héçe zoar de no zoi yían hoóidde no, onoráre to muka yían faila, muka yían faiyóre, Mondhúre azazi no loiyóre, aró ulla gosái di, saman loi dahañti gorí, utará doulottún loi, onorá eri diyóre Bangladec kiyólla de aiccó? Onorá keén ham gorí óiye de Rohingya koumor ham? Iín hás gorí cuni cuni gurufot asé de báiyain ókkolore hoóidde. Ítara ham gorí yá no to, ítara decóre azazi gorí yá no. Endilla doladolir mazé onorá yó fúrai zaibói, Rohingyare fúrai felibó, fura Rohingyare hótom gorí dibó. Étolla aijja kafer ókkole bol faiyóre, Rohingya koumor antasore buzíyore, farattú zogói, bilot tákogói, Bangladecót tuáñra Bangali, Bangladecót zogói, e hotá hoibar de beggún ítarar zoriya. Ítarar poloti hóraf, ítarattu tabbe goitté goitté adot ín rói giyói. Ekkená gorí gairot goijjó na bái, marar lamar no ni bái. Aijja Mog bagiye 2018 mazé mariyóre, ki nam buli, aijja duniya uda tarár loi hotá hoór. To tuáñrar loi hotá kiyólla no hoó, tuáñra de tela teli Abu Ammaror fise fise fori roiyó. Hé? Abu Ammar sóiyi niyot loiyóre ahál dile goijjé de, íba Bormar ejen no, íba honikar ejen no. Onorá mari bekkún íbar fiçoré bazaiyó de, iín Allah uggúa asé noní? Allah iín bekkúnoré dóribo noní? To onorá na Bormar ejen, saf sutura gorí hoiddé giya, social mediar mazé, Rohingyar bazaror mazé, ar bái Kukulen óite, Nobison óite, Dattor Yunus óite, Aiyub óite, Dilmam óite, onorá Bormar ejen de. ARSA de hono Bormar ejen no bái. To furan hotá giyé goi de iín añára mone gorí don kiyólla, onoráre dese añára pablik hísafe mocuwara diddi. Endilla mocuwara 2012 lóti aijja foijjonto di aiccí. Mor hotá un no fúne pablikor hotá. Social mediar mazé raite dine Rohingya pablik ókkol, maa boináin ókkole guzori guzori buzáiye, Rohingyar activist ókkol, Rohingyar de tonlore samma ókkolore. Honikka no buzé, honikka no fúne. Akére moi beggún dua goró, tuáñra dua hái zogói. Niyot sóiyi no, niyotoré fakka goró goi. Allar loi towa goró goi. Allattí maf só, fura koumottí maf só. Maf saiyóre ettefakor sáte ham goró na. Ende ettefak buri ó saijjinna gurúf íbatte onorá buz diyó de. Jiran decóre buz diyó, ba zenda asé ki nam buri ó, National Defense Armyr murubbi ókkolore buz diyó de. Ín no goijjó na bái. Ziín goró ín open loiyóre cína kúli goró na. Nam hoóde yián bicí boro ziníc bái, duniyaiye 10 zone zodi fosón goille Allah, 10 zon razi óile Allah yó razi. Abu Ammar hoóde, Amir sáb, Allar oli íbare fura Rohingya koum razi. Allah íbar uore razi. Honó mamala no. Íba de Bormar mazé íba Arkanor mazé théngor mazé duk faiyé, añárur mazé duk faiyé, besara añári hudá no farer, dabai goittó aiccí deri. Ocúde nai, yá ki dabai no gorér na? Ehón to Bangladec sorkare ar eri di no farer íbare, eri dile to muckil asé, ocúbida asé. Etolla eri no der deri, to kiba zagat íba táhok, tuáñra hondilla gorí ore, ki nam buli, hondilla gorí Rohingya koumor hókkan loi diba. Aró íba báñgi feli, ziba banaiyó íba báñgi feli, beggún loi mili, Bormar zagat Borma táhok, Mokor zagat Moko táhok, Rohingyar ekkán issá ziyán asé, yían loibolla buli, onora fikir zikir goró na bái. Tiañ foicá eçe hóssa goró na. Ende tiañ di di utare kiniyóre dolor bútore golaiba, itare kiniyóre fatir bútore golaiba, ziba matháwala asé íbare dóñk diyóre ki nam buli norom gorí feliba, ar ziba theça sole íbare dese gunda lagai diyóre mariyóre dese ki nam buli hoó, ya goríba. Indiyar muthi óiye de na bái? Naki Cek Hasina óiye de tuáñra? In táke né, manúic in táke né? Hodin tákibo kuni? Hodún manúic mari félaiyó bái Rohingya koumor. In Allaré zuab diya no foribó niki onoráttu, Dil Muhammod? Tui fonnaiya no forib buli hoó, satkaniya Dil Muhammod, toré hoóiddiya. Tui añárar fuainor boicca óibi de, étolla tui tai mati de toré. Buzí faijjó né? Niyotoré bodoli féla goi. Niyotoré bodoli zañsor mesal dite yián báf goi. Ebbar no hobbar fúnit kilip yián. Tufir mesal dite endilla gor goi. Sóiyir uore aiyóre ham goró. Kiyólla etek goródde bái? Añára Rohingya ókkol Arkanor mazé larái goródde, hínor ekzonor zagar mazé 10 zonore diba bái. 10 zonor zagar mazé 100 ore diba bái. 100 or zagar mazé 1000 ore diba. Híbare na bol diba bái. Hé? Híbare báñgibolla kucíc goríba. Baade utar dalal boniba, itar dalal boniba. Dalal boni boni Rohingya koumoré dóngco goródde no ni? Ar no goijjó na Allar waste. Baáre asé de hín ítara durot táok, hín loi zugazug uddá no goró bái. Ítara kiccú gorí no faribó ar. Kiccú gorí no faribó. Etolla buli ore bái ain, Bormar ejen honna hoddé yián onoráre dahái di de. Ki ARSA Bormar ejen, ki onora RSO, ba zenda asé, ki nam buli hoó, Dil Muhammod, ar Daktor Yunus, Daktor Yunusor zamai, in ejen. Ejen honna ya hottá yián, mille de uba de no mile, Hafez Ataullah sáb de no mile, Borma loi. Onora na millo bái, onora na modot loiyo bái, onora na Bormar ki nam buli hoó, National Defense Army re onora na diyo du há bái, murubbi ibare. Hé? Hoto mikkátte duha diyo, hodún foicá loiyo ibattu tuáñra. Mane dibo buli hoó hoi. Ontu dase ki nam buli hoó, foicálla buli hoó, ki nam buli hoó, Bormar uda beimani gorí óilor bái, cúnar fattún bogi zogi gorí cúnar fattún yainno. Ekkán biccác goijjé tuáñrare, biccác gorí ore dase kella fukor manúic in, in Rengunor manúic, dilor bútore kissú nai, dóla, luri fiçar dói saf sutura. Onorar dilor bútore 20,000 fes asé bái. Fen loiyóre hotábattára hoiyé de ini, tará de éti uda no fare. Toi iín bála goijjó de né? Aijja eto boro mouka fai, edún goniyotor mal fai. Onora dese, aulla dese, bagire gosái diyóre, duñri aiyóre, diyat aiyóre dese, hé, aijja aiyóre dese, ki nam buli hoó, foicá uri hóssa gorí ore dese, ar mikká dalal boni, ar mikká tabbe boni, Rohingya koumor hanna mazé zual diyóre dese, alsó de arbar, Dil Muhammod. Gom ói zagói. Gom óite foicá no fore. Foicá in kiyólla, hailla beina mori zabi goi, foicá kiyólla? Tui decóre azad gor, toré 1000 dún zaga diyum, aññí diyum. Aññí no mori táile age Allar rahámot. 1000 dún zaga diyum. 100 murá diyum toré. 1000 gudá diyum toré aññí. Sai, tor asé de íin loiyóre sóiyi uore hamot ai sai. Ar zonor dalal kella bonor goi beça. Ar zonor gulam kella bonor goi, age goijjot, goijjot. Age ziyól háittot, háittot. Hé? Edún tabbe, edún dalali kiyólla goródde? Tuáñra zetará larái gorér Arkanor mazé hítararé bol do. Tuáñra zaiyóre larái goríba óde misá hotá. Kiyólla tuáñraré edún dholor loiyóre Bormaye modot diyé de. Ki nam gorí, ANDF e modot diyé de. Hé? Modot híin de asé ulla de, taráre dúa diyóre tuáñra ki nam gorí aró loiyóre de asé ikká de aiccó. Tuáñra dahait bái. Dahait diyan sábut óiye de no ni? Dúa do de bái. Ar ebbar ekule aiyóre gurúp banai, cuni cuni gurúp banai, Arkanor mazé, ki nam gorí hoó, añára Arkan azad goijjúm, Arkanor mazé eén goijjúm, Arkanor mazé oón goijjúm, ín beggún misá hotá no ni? Misá hotá no hoiyó ar kumoré dúa no diyó Allar waste. Onorá eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír. E hotá uán hoiyí de, honnán, ARSA re 2016 lóti Bormar ejen hoódde, e Bormar ejen honnúa de yían, zetará hoór ítara Bormar ejen. Abu Ammar Bormar ejen no de yían sáf sutura gorí, aziya de asé ki nam gorí hoó, 19 tarík, 5 mac, 2025 mac zanai di de, zedún alem ókkol asó, zedún murubbi ókkol asó, onoráre hoói di de hotá yían. Onorá eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír.